Toca e topico di husticia y bo por a tende colega papia riba hobennan cu no ta haya e atencion, principalmente mayornan cu ta cana tur caminda buscando atencion pa nan yunan cu tin un problema mental principalmente, no ta haya e ayudo aki, no ta haya oido y consecuentemente e hobennan y den e caso aki un hoben ta kita su bida lamentablemente. E parti ei ta tin di ber ku un parti sosial, pero un parti di hustisia tambe ku nos lo sigui riba dje den e próksimo dianan. Pero ami kier a toka e otro parti di hustisia i mi tin ku bisa ku un desepshon grandísimo ayera mi por a tuma nota di un relato di nos Ministerio Públiko. Na Aruba te ainda nos tin trias politica, nos tin e parti ehecutivo cu ta gobierno, e parti legislativo cu ta parlamento y e parti hudicial cu ta e parti di nos corte, nos ministerio publico, nos husticia cu ta cay parti di dje bou di minister di husticia, pero tambe nan tin un responsabilidad apart unda ku nan no ta duna kuenta direktamente na e òf tuma opdracht di e minister di hustisia i den e kaso aki nos ministerio públiko tin e poder ei. Anto mi tin ku lamentá i mi tin ku konstatá i ku hopi mi tin ku bisa indignashon mi ta mira kon ministerio públiko ta aktua i mi no por yega na ningun otro konklushon ku Ministerio Públiko ta partidista. Anto esaki no por. Esaki ta algu ku e sintimentu aki ku ami ta sinti, mi ta sintié tur kaminda den nos komunidat. Mi ta sinti ku Ministerio Públiko den e último sinku añanan aki ta asina partidista ku si bo ta siego mes bo por mira kon e Ministerio Públiko aki ta aktua. I mi a bib'é, mi ta bibando e, i mas ainda den momento ku abo ta bib'é, den momento ku abo ta mira kon nan ta aktua kontra bo, bo ta sinti ku e Ministerio Públiko aki ta wòrdu influensiá polítikamente, entre otro. E no ta nada otro ku mi no por saka ningun konklushon komo esaki. Ayera, i mi ta les'é tekstualmente pa nos komunidat, ayera Ministerio Públiko ta saka un persbericht i nan ta informá nos komunidat lo siguiente, Ministerio Públiko a sera un akuerdo di transakshon den kaso Flamingo ku e sospechoso Hans Geerman pa e suma di 125.000 florin. Geerman ta wòrdu sospechá di a estafá pais Aruba. Esaki men Geerman ta wòrdu sospechá di a hòrta pais Aruba. Koi plaka di pais Aruba. Plaka ku e gobièrnu aki a duna señor Geerman. I di korupshon aktivo aktivo di Minister di Ruimtelijke Ontwikkeling, Infrastruktura i Medio Ambiente durante e periodo promé ku 2019, aprel 2019 i 30 di mart 2021. Ke men nan ta bisa ku señor Geerman ta kulpabel di a hòrta plaka di e pais, pero tambe na e mesun momento di omkoping di e minister Otmar Oduber ku lo tin ku defendé su kurpa riba esaki.